posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 19 April 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC utenga wanga walelo ndi maloto amene ndalota usiku kuchokera kwa Mulungu, ndipo iwe amene umasapota chipani cha DPP ukhale pafupi kuti umvere utenga umenewu. Komanso iwe wa UDF sunthira kuno kuti utenga utenge ukaupereke. Nanga iwe wa PP sapota iwe utengeso utenga umene upereke kwa msogoleri wanuyo. Iweyo wa Ford wa UTM tengani mautenga amene wa kuti mukapereke kwa asogoleri anu. Awa ena anatanganidwa zulo kunyamula mitanda, kuonesa ngati ndiopemphera, kuonesa ngati amagwirizana koma anthu asakugwirizana. Utenga walero ukupita ku opposition parties, maka leaders, chifukwa ndili ndi utenga ochokera kwa Mulungu, ndipo muuchite ignore nokha at your own peril. Ndipo Mulungu wandituma kunena kuti akuti ngati simugwirizana inu a opposition ndikupanga chinthu chimozi. Pamene tikupita ku general election ka tripartite election ya pa September apopo, akuti muiwale chifukwa mmaloto mundaonamo zinthu zoopsa. Anthu ena akupanga chothekera kuti zisankho zimene zikubwerazi zizakhale kuti sizisankho, zizangokhala ngati ceremonial, koma chachikulu chachitika kale. Ndipo zikuoneka ngati inuyo a opposition mwachita mwalozedwa. Zikuchitika ngati nthawi ija mmene amamanga anthu sanjala ya babulo, aliyense amalankhula chichewa chake, chilankhulo chake osamvana. Ndi zimene akupanga a opposition kuno ku Malawi. Koma Mulungu akunena kuti iyeyo ndi okwiya koopsa ndi ulamuliro uwu wa Lazarus Chakwera, ndipo akufunisisa limodzi ndi a Malawi zinthu zitasintha. Koma zinthu sizingasinthe ngati inu a opposition simukhala ndi language imodzi. Apapa ndi pamene zikuonesera kunena kuti anthu inuyo I think aliyense akufuna ali president. Izi zokuti aliyense akhale president ndi zimene ziti ziononge ziko la Malawi. Pamene ziko la Malawi lafika, anthu awasanayenerenso kulamulira. Koma zikuoneka kuti zinthu zambiri mukuzichita ignore. Mwachisanzo, mukudziwa kuti khoti la kuno ku Malawi lidapanga 50+1 kuti munthu aziwinira zisankho. Koma nokha mwakhala mu parliament 5 years. Ndu aphungu anu akhala ku nyumba ya malamulo 5-6 years. Koma palibe apangapo yo in terms of a deliberate legislation yofuna kukhala ndi ndondomeko, malamulo apaderadera amigwirizano. Kodi ngati malamulo mwalephera kuwapanga ku parliament, mungakapange malamulo oyendesera migwirizano yopitira ku zisankho popanda legislation, popanda lamulo, popanda ndondomeko? Izi ndakhala ndikunena nthawi ndi nthawi kunena kuti inu aphungu a nyumba ya malamulo tabweresani malamulo oonesa kunena kuti pakhale at least a legal backing. Lamulo lonena kuti anthu akamapita ku zisankho azikhala ndi ndondomeko ya migwirizano yoonesa kuti pali lamulo. Koma izizi mukazipitiriza izi Asaulo Sichilima alipo ambiri ati azabwere kusogoloko. Aliyense amene atakalowe mugwirizano ndi nzache azioneka ngati winayo wankuluyo ndiye mwini wake wa chisankho, winayo ndiye ayi, enawo azakhala agalu. Izizi ndi mtima wa iniyo ma members of parliament ndi zipani mwakhala ofasa kwambiri. Mwapasa ground awa anzathu a MCP kuti azizitenga zisankho izi ngati zawo. Nkhani ina imene kupangisa kuti zisankho izi zisakhale zisankho ndi nkhani yakuti inu a opposition
you are not proactive, you are not serious. Ikakhala nkhani imene iyionesesa kuti si matematiki isadzagwire ntchito, kuteko chitichiza kupheni iniyo ndi nkhani ya makani, nkhani yosagwirizana imukulekerera Anabelo wamkulu wa Meki kuti aziyendesa chisankho ngati ndi cha nyumba mwache. Chisankho ichi si cha nyumba mwache mwa Anabelo kapena chisankho ichi si cha MCP. Inu mukanayima nji ndikuonesesa kuti mukane si matematiki. Ngati si matematiki simuikana ndiye kuti mudziwe kuti chanu palibe pa 16 September lapano. Chifukwa anthu amene wapanga mafilimu opya, apanga zinthu za chiabe zimene iniyo simuzakhulupirira pa siku limenelo. Ndikuti ndazionatu kumalotoko kuti zinthu sizili bwino, ndipo amene akunyamula mbendera si amene akuiti azayinyamule mbenderayo. Vuto lanu mwafasa kwambiri. Nkhani ina ndionena kuti iniyo a opposition nthawi inoyo inaliyo kuti mukamang'ale ku khoti, mukamang'ale ku khoti muonesese kunena kuti nkhani imene iyi ya anthu amene analembesa imuiziwe musanapite kuzisankho. Ndipo wina akamanena kuti ate akukaniza kuti mukachite audit chifukwa cha nkhani ya security, imeneyo ndiye kuberako. Kutero ndiye kuti mudziwe munthu mukamamuuza kuti tikufuna tiyangane nyumba mwako zikuoneka ngati wabisamo zinthu, iye ndikumakaniza ndiye kuti wabadi zinthuzo. Choncho izi zolekerera Ameki kuti asakuloleni inuyo kuti mukachite cheki mu system, kuti mukachite mu audit, imene ni nkhani iti kupwetekeni inu a opposition. Nkhani ina inalionena kuti ma stakeholders ngati mabungwe ndi maiko ndika kumene iniyo a opposition mukanapita ndikukadandaula, not individually. Nonse a opposition yakuno ku Malawi mukanapita mukadandaule ku maiko ngati ku America, European Union ndi mabungwe ena amene amathandiza ziko lino la Malawi ndi maiko amene amathandiza ziko lino la Malawi. Ngati simupita kumeneko ndikukadandaula, musazati nyase pamawa ndikumalira ndikumapita ku makhoti, because time is now. Ngati if you are failing to prepare, you are preparing to fail. Izizi ndiye muziziwe a opposition. Ndikunena tu inuyo a UTM, a DPP, a UDF, a Ford, ndizipani zonse zimene zikuoneka kuti ndino a opposition, mukanakhala ndi mgwirizano wapaderadera, mulembe kalata ku maiko kuphatikizapo America, muauze kunena kuti kunoko ku Malawi kuno zisankho zikuoneka kuti zifuna ziberedwe, tikukanizidwa kuti tikaone mu system. Ndipo nthawi yokuti muchite boycott ndi inoyo. Mukazachita boycott zisankho zitachitika, muziwe kuti chanu palibe. Ndipo even olo makhoti azakudabwani, azakufunsani mafunso kunena kuti kodi nthawi yonseyi mudali kuti. Nthawi yokuti muchite boycott zisankho ndi inoyo. You need to stand strong and stand together with the people of Malawi who are suffering now. Do not relent on this one. Inuyo mulimbikire, muauze kunena kuti, muliuze boma la Chakwera munene kuti inuyo a opposition simukupanga nawo zisankho. Koma vuto kuli anthu ena Kongo ku opposition iko amene akumakhala usiku akulankhula ndi Chakwera, akumakhala usiku akulankhula ndi MCP, ndikumalandira ndikumachitidwa promised ma billions kuti iwo wazalandira ma billions akapanga chotheka kuti migwirizano ya opposition isakhalepo. Ndi amene ati apwetekese a Malawi. Chimene ndaona ine kuno ku Malawi andale amangoyang'ana ndalama ndi zimene ziti zizaphese ziko lino. Anthu sayang'ana chitukuko cha ziko, sayang'ana the suffering ya Malawi. Chifukwa mmene a Malawi akuzunzikira lero, izi zimakape izi sizinayenerenso kuti zikatenge udindo ayi. Anthu amene wanayenera kuti akhale ndithu kunja kwa boma pa 16 pano. Koma zichito zanu za inu a opposition ndi zimene ziti zipangise kuti anthu amene wawa akatengeso
boma koma anthu asakuafuna. So kairo tili ndi mabungwe eso akonkuno ku Malawi ngati apaki ndi makape okhaokha, komanso tili ndi mabungwe omenyera maufulu akuluakulu amene tikukunena panopa anapasidwa ndalama, amene sakufuna kumachitapo comment nkhani za ma processes in a democratic dispensation of governance. Akupanga zawo lero akubakira boma chifukwa chokuti mabungwe amene alandira kale ndalama. Ndiye kuli ma activists enanso alandira kale ndalama, akuja ndalama, akumanga nyumba zawo, akuendera magali moto odula atalandira ndalama kuchokera kuboma kuti aziyabakira. Ndiye kuliso makapena amene ndi olozedwa kwambiri apolisi, amene wawaso ni makape koopsa apolisi, amene ndi anthu omvesa chisoni, koma zimene akupanga ndi ma activities yawo akupanga zinthu zokondera boma. Ndiye kuli makape enanso osauka kwambiri wovutika amene amakhoza kumapasidwa nyama nthuli imodzi ndi kumayeka madzi ozaza mpoto ndi kumathiramo tomato, thuli imodzi ya nyama ndi kumadyera ame, ndi amenenso ali sopa sogolo ena kumayikira mbuyo manyaka. Ziko ili sira munthu, ziko ili ndera Amalawi, and Amalawi ali ndi ufulu kuti achite exercise their democratic right, their constitutional right, kuti akavotere munthu amene akumufuna. Ma processes amene akuchitikawa omanyamula anthu kumapita nawo ku State House, kumatuma mabungwe osiyana kumanamiza anthu m'mizimu kuti akufuna apase ngongole, apase mafoni apasa makobiri pamwezi, kumauza kuti tikupasani chakudya. These are the signs yonena kuti zisankho izizi zimwe naso zaberedwa kale mukungotaya nthawi yanu. Now if you are not protesting kumaiko akunja madonor community kunena kuti iniyo wa opposition simupanga nawo zimenezi, pokapo muonesese kuti si mathematically out, komanso kuphatikiza pamene popo ma independent auditors abwera azachita verify zimene zili mu system, basi zonsezo muiwale. If you are not doing that, muiwale, muchite declare kunena kuti zisankho izizi awina ndi iwowo, iniyo simupanga nawo. Otherwise don't waste your time and money and kwazuza ma supporters yanu. Language imene ikuchokera ku opposition ndiyomvesa chisoni kwambiri. Anthu iniyo mukuoneka kuti simulirede kuti mupite nawo kuzisankho chifukwa mwafasa kwambiri, mwagona. Tikunena panopa ndi kuti akusambirani mankhwala, anzanu akupitirani kuthezo, akupitirani kwakuvinirani zawo zimene akuziwa zachikhalidwe. Kodi tu ufiti uliko abale, musamana mizidwe chifukwa cha maphunziro. Ufiti uliko, satanic iliko, ndi a sataniko akuyenderani nonse ya opposition. Ufiti akutambirani akupangirani mankhwala. Kodi tu anthu amapanga mankhwala kunja kuno? Ena tikunena pana anakhwimira ma constituency yawo, sazachoka kumene koko, anaphera anthu kuti azakhale kumene koko ali amuyaya. Ena tikunena pana wasala pang'ono kupanga masadaka kuti adyese ana maziwo akapangire mankhwala azisamba kuti pakana azawine. Izi zimachitika. So ngati zimachitika zimenezo, ena amaphatu ng'ombetu, kuyipha ng'ombe ijayo basi mphusi zake zija amakhala ali mavoti. So iniyo mwatopepetulidwa, opposition akupepetulani, mwarozedwa. Pali inupo simukuziwa kuti chikupanga inu ndi chani, chifukwa mukanakhala kuti mukuziwa chimene mukupanga, mukanabwera pamodzi mugwirizane muchite protest, mukane zisankho zimene zizi. Koma mukumusiyira ana pedo tali manja azipanga ngati zisankho zindi za amache, za atatu ache, za abale ache. Yeti chisankho si cha munthu, chisankho ndi cha Malawi, si cha MCP. Zisankho izizi ndi za Malawi. Munayenera muganize mofasa kwambiri ya opposition. Kafasidwe kanu mwafasa modabwisa kwambiri, mwafasa modabwisa koopsa, ndipo izi muzalira malota amene ndalota inewa. I don't know. Umachita kumakhumba kunena kuti nthawi zina manthu ena amamwalira nsanga. Mwina chilima uja akanakhalapo zangati zisizi kanakhalapo.
mzimu wako iwe chilima uziusa mutendere. Ngati ena anakuiwala hena ife sitinakuiwale, tikukukumbukirabe iweyo chilima. Saulos, continue resting in peace. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Pamene mukudikira maaresti osiyana akabambe muli bwanji, nanga ene kuchihana muli bwanji, nanga Timothy Ntambo muli bwanji. Pamene Yeremia chihana wamangidwa, inuso mukonzeke ka waranti kanu kakukanga tikali mutre. Posa jedu hapa mutengedwa ino Timothy Ntambo munachita abuse atika office kanu muli minister. Komaso iwe Enoki chihana konzeka, komaso iwe kabambe ka waranti kako kakubwera. Ndipo wena mukapusa kuja kumasankho wa 16 September simukaonako. Mwana woopsa kwambiri from Jeza Village TM Mabuka Box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa. Bon Kalindo, lero lino